Tará decór bútore ki soler de yían kissú manúic zodi eçe diyé international field or modde ham goróinna manúic ziín raikké, manúic híine oinno mosolar modde ham gorér. Yáni Ukraine or mosola dóri gorí ere ham goittó, éilla ekkán kucíc gorér. Éilla modot faibolla, Bormare maribolla, éilla ekkán kucíc gorér. Fóti, NUG e decór bútore ki ór, ar ítara gorér ki, NUG r International Committee e gorér ki, decór bútore ki ór, sísin loiyóre uñíle asmane zobine bec kom ór. Asmane zobine bec kom ór. Bóle kiyá? Decór mazé saádde, zar zar óuk solai, zar zar prenire, 14wán preni, zar zar prenire te te óuk cók goríbolla, zar zar thaáingore te te óuk cók goríbolla. Decór mazé PDF, CDF uiththé de inendilla óuk cók goré, ítarar motolob, ítara moredde, ítara jan dedde, in endillalla dedde. Mani zar zar elakare te te óuk cók goríbo, Bormattún neli zaibogói, Borma no táibo. NUG e gorédde, gúñça dec ekkán ói táibo, añára ódode Bormaye hókumot goríbo, gúñça dec ekkán ói age zendilla Borma accíl, endilla Borma hókumotot táibo, gúñça dec ekkán táibo. Tóile NUG r sistem óiye de héndilla. Murot mazé zar zargán te te tuadde. Céngor yián cénge tuar, Kicéngor gán Kicénge tuar, Muingor gán Muinge tuar, Rakhaingor gán Rakhainge tuar. Ruáingar gán Ruáingaye tuar ne, mosola ere bútore. Ruáingar ziyán asé, yián Ruáingaye tuar ne. Yián óilde zobordos cis. Ruáingattí tuon sane, zar zargán te te zettót tuar, Ruáingaye tuar ne, Ruáingar tua loi, oinno koumor tua loi beci bec kom. Ruáingar tua óiye de tua tua. Ruáingare dec tuar de hondilla tua tua, tua tua mane tuippa tuippa. Mane oinno koume dec tuar de hondilla gorí, oinno koume dec tuar de, oinno decóittaye zengori tuar engori. Ruáingaye tuar de tua tua, tuippa tuippa gorí, mot dui sair zon, 1400 loiyóre te ezzon, 200-300 loiyóre te ezzon, 400-500 loiyóre te ezzon. Kiccú fuicá gorí táile sairgó fañsgó loiyóre 20-50 zon loi te ezzon. Kiyólla kiyé mil nái, fottí zon mastor, fottí zon moloi, fottí zon zanoiya. Manamani nái. Étella afosor bútore ki ói zargói? Mokaili, Moge zeén hoó héen fúnibolla Arkanor manúic toiyar. Musolmane zodi duwa bát maile uddá toiyar nái dibolla. Íin ene hodún faltu manúic aiccé fán gorí ore hodún ijjot goré de. Hondilla, futara aiccé fán. Biyaire gucír futarattí futara talto báiyor futara aiccé fán. Mani ki ijjot koddur uçá aiyór hondi zor hoikká rattiya táai zaiccé na ya. Ijjot hom nái. Bola zuri kiccú goilleyó, loore foore goríyore, UN óite cúru goríyore, ICJ óite cúru goríyore, WhatsApp ottu gail diyore, uitar Étella añára no fai. Toh, zar zar sóba tete tuar NUG r kucíce guñça decóre uggúa raibár hísab, añára aij foijjonto, ehón foijjonto acá kúb gorír. Kéyal goijjó, acá keén gorír de, acá kúb gorír. Mogor Allaye zane. Allaye zane, añára ki fai, ki no fai, hoddúr gorí, ki gorí, Allaye zane, Allah hoi fare, añárar halot hoddúr de yián, mogor 10 uddá biccác nái. 10, 10. Kiya tua tua de étalla. Sulluk óitam, biccác óitam.